Doctor thang chunung kania orthopedic surgeon senior tun laya le tun ma po ka service chung po ka mutam berchu ru se le saitika hi kan boi pui em ber mi zo ina kan nan na tamber le pumpui na heng ho hi an ni bera tuna chuanin saitika hi han soi thok thok taila atlang pui thu mi pui sia thiam thei turin soi taila saitika kan ti hi abultan na tamber chu in her kan ti mai thil rit lutuk choye mo ha thil han ban suala in rem lawa in her pal kan ti ang ho hi in tan na ni bera chu chu heta alem kan muang hian ru le ruin kara ru no hi ain so ke a ain her ke a anem ke a chu chu anin tha hi heta ron chuak hi avane ka chu chu ru saitika kan ti chu ni ta bera sa pin saitika an ti chuan aum zia chu ka ko nga na a ka mong tama na a ka ke ana thla an ti na ani maya mizo ro chuanin kha kha kan saitika kan ti hi kong na zong zong saitika kan pu veka ani vek lova kong na hrim hrim a oma saitika voile khata om thu din her thu tho hi ain tan na nia saitika dik tak chu kong na mong tam khel bula na chuta ke chona chukla chuan din po nuam lowa thut po nuam lowa kal po nuam lowa mut po nuam lowa eng ma hi anuam lowa ni saitika pa nga ya chuan nuam lai re reng om lowa ma silangin kha kha zoi zoi nan tur chho je la zai nga yan ni lo chuan kum som nga vel lo ni chuan saitika vor to pa an thlenga ta chu an dan dang ta daya din le kal an thei lowa thutin lagang makina dam thunga ta chuanin zai po in lagang maka damang che khan dam ve thunga ta chuanin in chungdung po an kalin an ke chona po ke do ne moti khopin na han thu sel do soyang makina dama khati huna kha chuan adam thei non chuan zai ka du an ti hun kha zai hun chu ni maya chu wa chuanin saitika kan ti hian om zia chu kong na mong tamana chuk ke chona ana thleng nge nge turin chu saitika dik tak om zia chu ni ti kha tin saitika pa ngai awang lai le avor top in kar khana manglovin tam takin hunan manga kumsom nga nuwa avor top an luta ta chuan din le kal chi an theilo ni leng pon an thu thei ti kha mi puiten hreila zaidam thei ani ti po se bukila chu chu mi puitan hria ta tok viawin ka hria